mi na beni ŋɔ ka n dola di tu na pumpɔŋɔ n yina ti bɔh a ka a mi bi saɣiri tiri ma. To man mi ni kpahi ŋɔ maa di bi ŋmani kaman a bɔri ma, a bɔri ma, a bɔri ma. Dom bɔhi ma ni wula ni ya yɛn bɔra ka a gba yi ni a bɔri ma. Mani n-kanna yili ŋɔ, di bɛ ma n-ti ku kana yili ŋɔ, a mi yili. Ka wula yɛn nyɛ di paɣa di paɣa bɔri doo? Di mi nyɛ liɣiri yaa, eh, naan gafara m mali liɣiri. A yɛn maa ni ʒiya ŋɔ maa yaa, pumpɔŋɔ n ni bɔri shɛm. Man bi balinli bɔri paɣa, m mi bi foosiri m bɔri paɣa. Eh, ni bi a ni jɛma yaa, nyin ku ŋmaai ma jia, ka n gba yi lala yɛtɔɣa maa yɛla. Doma n ku tooi yɛn dola ka di ŋmanila kaman wula m bali nam ni m bɔha. Doma a ni ʒiya ŋɔ ka bia lan nya a. A ni ti saha shɛŋa di di tu ni a be doo yili. Bee ŋmali shɛli ka n doya tuchi ka n yina ti bɔha ka a bi saɣiri tiri ma. A ni niŋ a ni a ni di fiila shɛli maa ma ka hankali fiila ka a di maa. Boli n-nyɛ a bi balindi bɔri paɣa. Ma di ŋɔ a ni bi balindi bɔri paɣa di ŋuna a na n-bo paɣa ka di wum a. Domi paɣa ŋun bɔbu kaman a yɛn tuui yaɣi paɣa balima n-nyɛ li. O yi paai ni a yaɣi ka a naan zaŋ a boori biɛhigu n-di o. Ka bɔra ka a na yɛn laɣiri ma, a na laɣiri ma mi ka a kpunkpama bamba shɛm. Ma di ŋɔ a yi kuna n-wum a. Karama ni di fiila shɛli maa ka hankali fiila maa n yɛla mi ya ba Nyini. Tiŋgbani ŋɔ ninsal nyɛ. Tiŋgbani ŋɔ ninsal nyɛ. Ami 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 an kpe yu shɛli maa. Kaman ŋuna mi niri dɔri kpɛ. Kaman a be a hankali ni. Inshallah. A be a hankali ni. Naawuni yiko. To ko kpaŋ maa pumpɔŋ ni ka lihi pumpɔŋ ti ku nyɛ di bi ku yooi ti mi ni ti fiɛbi tab kpiri hali ka o zaŋ kpiri a ti fiɛbi kpiri. Ka wula ka a ku yɛn kana mali n yiŋa n du n doli puli n ku gbubi n tuzo paɣa n laɣim n diri o laɣibu laɣibu fiila. Ka ŋmiriti o. Ka ŋmiriti o. Lɔri kpɛma a kpɛna maa n gbubi o alizama ka ti ʒiya diri ka a ma so da a kara yo ka a ma ti bɛ n diri lala alizama eh a ma ya n bɔri a ma lala soli Poogi piɛgi fiila mi a ŋmiri o ma hali ka ti chɛ ka a diri fiila maa. Oh. Yi daŋ ni zaa yi daŋ ni zaa. N kuli mi nyɛ wula maa na diili la tabi maa. Zɔri kaman wula diili. Nyɛ ni niŋ yɛltɔɣa shɛli maa ma di diri fi dagbaari maa. A ni ŋmiri ŋmiri o a mi lan bi nyɛ yɛm yɔ. Kanje a a mi bia ŋɔ maa. Ŋɔ yɛ bia. Alan boli ma n po ni alan boli ma bia ma ko n chaŋ ka o yooi ma mina fulɔ. Ai wula mina zɔri wumma ni bɔhiri. Wumma n bɔri a ti zo paɣa zuɣu. Bia dɔn doli ka a niŋdi ma ka n shina maa. Lihima viɛnyɛla. Kaman gbaari ninvuɣ so laa nyɛ ma. Hal zori ni bɔhiri ma, a nina niŋ gbirigu zuɣu ka n bɔhira. A gba shije nyaŋ m puuni a gba shije nyaŋ. Na mali. A ku tooi varisi ma naa zuɣu. Kanje. So ku tooi varisi ma. Kanje. Kanje. Dagbamba bi ŋahiri bi ŋaha ni ka pa zuɣu zuɣu. Tarigi ni naa yaangi ya. N ŋmɛra. Dɔɣi kpɛma. Zaŋ ma tampuli. Ka Dagbaŋ nyɛma, mu nyɛma, muro nyɛma. A zuɣari puri na bɔhima la bɔhisi. Hey! Nyam karim baani. Nyam karim baani. A bɛ kari baani. Fiɛm! Ham fiɛm ye fiɛm. Chama zaŋ a yɛla kuli maa. Amaa yɛli maa beni maa. Ni bɔra zuɣu o ni niŋ na dan shɛli ni ti bu o bala ka mira yɛtɔɣa maa wuhi. Chama zaŋ a yɛla kuli maa. Eh? Baba. Eh? Mari mari mari. Ai, Rashid. Awa yi kana ka call wa. Ui, eh? Ai, kai to abin ma. Tare be wala. Ui. Eh, eh. Din che ka mo kola wa ya. N so n paragi. N nyɛla bi so ya. Eh, ka laɣila a bia maa. Ka o ni teela ni master n kuli gba. Ŋun nyɛla teela ka lahi nyɛla master. Di saha ŋun mali o shop n bala. Eh, Naawuni zuɣu bia maa viɛli pam ka diɛma ku viɛli. Yɛma n suhu gbaagi o pam ka diɛma ka n suhu gbaagi o. Like suhayla mi ka n sa n sani lo. Suha zaa n suhu zaa be o. Like ni lee call o yaa n diri o kaman ya ka a be ka o yɛli n bela yiŋa chaɣ n kana o bi kpaŋsiri n kani o yiŋa ka n ti o tɔri pa taali ka a yɛn kam bɔri ni n kana a yi chaŋ shop ni n call ma ka n kana ka o bi lahi kpaŋsiri shop maa gba n kana. Ai, n be a yɔhi nima. Naawuni zuɣu m bi yɔhi nima maa. Shɛɣu n-nyɛ bia maa o ŋmanila banana. Nyama o fiɛnsu bɔra din kuli Naawuni zuɣu. Yin gba ti ku nyɛ bia express na. Di pali n diɛm nam maa. Hali a maŋmaŋ yi nyɛ bia maa, a ni baŋ ni kaai n vihi vihi ya, n vihi n vihi nya ka pii bia maa. O ne pam. Di zooya pupoya maa mi like ninsali bi shɛm maa maa mi ti dalizi niŋ garili taba. Anisa din tooi niŋ di tu ni man chɛ ka a baŋ din tooi niŋ ka yɛn dalizi mali yaɣigaro din chɛ ka n yɛri ba kaman nyini tooi kuli ti yɛn kamina a yiŋa ka dalizini maa dihi o zuɣu kuli kamina. Di saha o pun zɔrila nyini m-bala di saha ma ni tooi zaŋ nyin zɔbu maa dabam n-leei guli li zaŋ chaŋ. Plan B ka zaŋ kana o ni kpa shɛm maa di bɛ bala. Like man man kuli luɣimi di zaa like a yi lahi chaŋ ti pahi nyin ni yɛn di o fiili maa a ni baŋ a yɛn ti. Okay, di pa taali a yi yɛli yɛltɔɣa shɛli maa di viɛli zaa di zuɣu ni bo dabisili ka ti chaŋ ti Bɛ ti chaŋ bɔ. Di bi tu nti chaŋ zuɣu. Ka che a ʒiya shɛba di tu ni a pun mali paɣa. Maa mi ka saha shɛli kam zaa yɛra. To a ni yɛli shɛli maa ni kpaŋsi di bi tu ni ti zaŋ li vuta. Di bi tu ni ti zaŋ li vuta. Pam! To ŋɔ ŋɔ hali ti o hankali ku change maa. Kaman yino ka o ti gu maa mi Abuchango la maa na. Kai, a yɛrɛ ta shɛba di tarili wo. Naawuni zuɣu so zaa pa bela paɣa ni. No problem, inshallah, ti n chaŋ sani. Be o. So yi ku organize a ku gbaai time shɛli ka yɛli ma. Okay, ah, zuŋɔ yɛ ka a chana? No, bolli n chaŋ tuyi Chelsea bolli maa. Bolli maa? Eh. Ai, bɛ ni di ya? Ai, yawa. Shɛba pa liiga ka ti chaŋ. A yɛ yi coach maa? Eh. O o yi bi karo. O ti yɛn yɛli, o chi ka di bari. Kande! Kande! Nyini, nyini, nyini. Man ka sabisira, man ka sabisira. A nyini, a nyɛ ka n ka sabisira. Bula bula ka a bɔri ni n yɛla yaɣi lan kana n-ti zo paɣa bala m bi bɔri ni n nya a mi. Man ti zo paɣa paai tiŋ n-nyɛ ti. A bi mi ti ba yili bee m ma yili. Wa shikuru n jɛna n jɛni n nyɛri a mini o. A mi nya ninsala ka o ku bɔri bin sabinli yɛtɔɣa. Shɛba! Ai! Nyama gariŋ fuhiri gara ku tooi fuhi niŋ ma ni. Gariŋ ku be mɔɣili fuhiri maa yaa di kpe n yɛla ni nyama n daam. N ku saɣi ka a bo n-ti zo paɣa maa dahin shɛli kam. N ku saɣi ka a bo n-ti zo paɣa maa dahin shɛli kam. Doo kam ŋun yina ni o ti bo n-ti zo paɣa maa nyɛvili ka o bɔri o ti maa. Man mi bi bɔri binshɛɣu din dabili bia maa nyɛvili balle n-nyɛ li. Bo jine salima a dala foto ee a dala foon zaŋ to a nyɛ zuŋɔ dabba yi ka hankali shɛm bɛ a bɛ n da foon ti bipuɣimbila ka shee na kɔŋ man da foon maa zaŋ to bee so da foon maa ta ka n nyɛ so n da foon maa zaŋ ta ai di ʒila yɛla dibayi ka n kuwa ka chaŋ police station bee ka n da n ti ku n maŋa ka yɛn ni nyini kuma bin kpi ŋɔ bin sabinli ŋun bɛ tim ka bɛ ŋmina ka kpam ŋɔ ba kaman paɣa bɔ ka bɛ shɛm maa bɔ n nyɛ ŋɔ maa bɔ ku nyɛ bɔ n nyɛ o tooi niŋ binshaɣu zaŋ niŋ dini nyɛma bɔ n nyɛ bɔ n nyɛ ŋɔ maa ka yɛm saɣim yi bi yiha yi shɛli so yɛn zaŋ saɣim ti a ka ʒi ni o tu a ka daa da gɔra maa pa laɣim dami da gɔra pa bɔra mi din chɛ ka yuŋ ni paai ka a ni a kuri ka saɣim li kandi Kandi, teemi yɛtɔɣa o. Di chɛ ka di chɛ ka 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 sujee ka nam bila susu. N nyɛvili tabila nyini o. Zom ti Duuma la Naawuni di nyɛvili di taba mi. A bɔrila bindirigu maa bee a jɛli? Paɣa yi dali nyɛma paɣa mam mi nyɛma n mi chɛni so goya to so yɛn goya ti yɛn zaŋ o biɛri ma n jɛli n bi bɔri bindirigu maa gba bɛ yɛn di Gaddafi zuŋɔ ka yɛn ni bi kana ti bola ka zom Naawuni a yi ku kaama hali ka n ti lan tiri bihi ni bi ti bola zuŋɔ dabisibu maa ka m bala a biɛhigu maa di viɛla. A gba yi sa dɔɣi bihi biɛɣuni ka bɛ niŋ a ka a niŋ ma shɛm ŋɔ maa, di niŋ a nyaɣisim. Pa yɛla ayi ni ata zuɣu ka m bɔra maa. Nir dɔɣirila bia ni o ti gbuba, a mi zaɣisiya ni a ku gbib o. To amaa a tizɔbihi ŋɔ maa, a mini ba nyɛ daŋ. A mini ba ba yino bee ba nyɛla ma yino ka chaŋ ti Naawuni ni bɔhi ba zuɣu ka chɛ ya maa, yi lahi malila ma bia shɛli polo m-pahi a tizɔri. To zuŋɔ a zaɣisi ni a ku ti ma n kali ti bee pa laa, dama ni bia ban kɔr o lana, ka bihi maa zom Naawuni ŋumbala maa shikuru, bɛ daa kar o ti kulisi na. Di zuɣu ka n ti m bɔla maa ka a zaɣisi. Teeri maa, biɛɣu ni yɛn man yɛn baŋ ni yɛn nahi shɛm n-ti o laɣidira ka o chaŋ. To a ni ku yuli man maa, a tizɔhi maa. Bɔ n-lan mɔŋ ni a yuli? Di mi pala Naawuni mɔŋ a mi, a ni mali zaɣ shɛli bihi kali yɔŋ ka gbibila bɛ laamba. Pa loori yini ka a mali, pa dibayi. Hal yi fɔŋ maa ni, lahibali paai ma ni nyin bi kpɛri so yiŋ gba. So ku mali suuna ka a yi din ni. Ka ŋuni ka nyin lee, ŋun lee ti yɛn di nyin daanfaani dunia ŋɔ? M ba, tulim maa beni pam. M mi loori puuni air condition beni mi. Yiya ŋɔ maa din mɛ n-kparim ka zuɣu kpɛma nim daa piligi yiya ŋɔ maa na ti fɔŋ ŋɔ ni bɛ bi mɛya ka yihi pala di zuɣu loori ku tooi kpɛna. Loori puuni air condition beni a yi daŋ yɛli ma ni ŋ-ŋɔ yɛltɔɣa man ni ka a ti paaki palli maa zuɣu maa n naan che ka bɛ boli a na ka a ti yɛli ma a ni yɛli ma yɛltɔɣa shɛli. Wato bɛ ni dɔɣi nyin yili shɛli a ku lan tooi kana din ni. Ah, di pala. Man ka man lee yɛn bola ka n bola ka a mi gba boli ma bɛ o. N ŋɔ yaa yɛltɔɣa maa di ŋmanila a yɛn chami ka ti zaŋdi tab tuma ti tab maa. Ŋun dɔɣi bia ka ŋun yuuni o. Ɛhɛ. A daa dɔɣi ma ka n yuli bi nyaŋ a. Ka ban yi ku baŋ ni yɛn niŋ shɛm n-yɛn laɣiri. Ka nyin naan lan wuhiri ma di ni tu ni man diri li ŋ-ŋɔ ka diri li ŋ-ŋɔ ka diri li ŋ-ŋɔ. Ba a ni mi laɣiri dili hali maa, a mali li. Paɣa ŋun mi laɣiri dibu ka Naawuni tiri liɣiri ni diri li shɛm maa, to di dibu ni ku nyɛ shɛm m-bala. A ni tɛhiri ni a ni di li ŋ-ŋɔ ka gbubi ŋ-ŋɔ m-me jiŋa n-gbubi salo tabili bɛ mɔni wuntaŋa ŋɔ, a mali liɣiri. To Naawuni ŋun niŋ a namda pirita, ka a mɔndi li, naɣ bi bahi ni kpuɣi li. Hoi! Fɔŋ ŋɔ n-daa pun kpɛrila so ya. Ka bɔ ka bɛ baɣisi kana ti yaa mini bɛ karimbihi nim maa maa m-kpɛri so ya? Ɛɛ, amaa Di di tum ya. Di di tum amaa. Nyama fɔŋ ka wum. Nyin fɔŋ ka wum. Ɛɛ, man fɔŋ ka wum. Fɔŋ fɔŋ ka wum. Di di tum ya ni bɛ yiya kaman ti ni be shɛli maa residential area n-nyɛ li so bi kpɛri so ya nimaani. Ɛhɛɛ. Ka bɔ n-tɔɣi tuma zuɣu nyin nyin n da loori m mali loori dibayi bee dibata yaa n gurigila m maŋa. A yi sirim jama din yɔ a samli jama hoi eh man ka yɛn pa taya so din paai ka shɛm man ka yɛn pa taya jama jama di lan yina yiligu jama ban bi nini bi dɔɣi ka ti kpi bi bi zaŋ li ti laba jama di lan yina yiligu Naawuni ni gbubi Yɛlimaŋli m biɛla n zama za shɛli ka di bi niŋ ma nyaɣisim. M bi baŋ m biɛli yɛla maa soli. A mi m biɛli lee bɔri ma mi ŋuna a shio mini Naawuni. Doo yi ku yina polo bi yɛli ni o bɔri ma mi, o yɛn kari o mi. O ku kari dabba paai dabba ata. Kaman m bi understand m biɛli. Di ŋmanila kaman dee bɛ yi laɣim dɔɣi ninsal mini o dim maa. Nyama nachimbil so n-ku lan nya ma yɛda ŋɔ yɛn ni o bɔri ma mi. N suhuri bɔri nachimbil maa, to amaa m biɛli m biɛli lala yɛtɔɣa gaŋ ŋɔ maa kɔŋko zuɣu yi ʒiya di tɛhiri ma mi. N yaa bi mi o yɛn niŋ shɛm baŋ nachimbil maa ka yaa kari o, di ko mali ma gogaliga. Kande, a wumdi yɛlimaŋli? N wumdi yɛlimaŋli. Mani zuɣu ka m bia mali a shaawara maa. Tɔ, di viɛli pam. N gba hankali ni nyɛ shɛli ni kɔhi ti a, ka a dali ka ti nya. Nyam dabisili n-ʒili a biɛli maa n-yɛl o ni o yimina ti bɔh a n-niŋ a miriya. Fahimma, fiila baɣa ti dima shɛm ŋɔ. A na mi nya ka ninsal yina ti bo o tuzo paɣa. A yi yɛl o lala, o yi bɔra, a ni baŋ, o yi lan je a, a ni baŋ. Amaa a yɛn yɛl o li n-chɛ ka di nyɛ alizin maa dali. Di ni nyɛ shɛm m-bɔŋɔ, ka chɛ o yɛla maa yaɣiya. Ok, a ni yɛli shɛm maa wumya. N ni yɛl o li, n-nya o haŋkali ni yɛn. Zahindi maa di gbaai ma dabiɛm pam hali ka biɛɣu ŋɔ ti neei ni bɛ larigi ma. A mini a zo zahindi ka n sa zahim. Dinzuɣu yi sa nya n yɛn nyari shɛli maa wa, n sa ku zahimmi ka ʒim naɣi yiriya. Ʒim maa sa yirila a zuɣu a bari nyaaŋa. Ka yiri a gba tooni. Naanzuhi ka dabiɛm gbaai ma hali ziɛnli bɔbu bala. M ma, ka di nyɛla m min o zabili n-kpɛm ni o sunsuuni bee? Ai! Di sa pali zabili o. Rashid. M ma, walahi zahimli ŋuna a yi kana ti lihi Sometimes zahindi ma ka a ni zahim shɛli n-nyɛ binshɛɣu din niŋ la. Ɛhɛn because a ni tooi zahim shɛli ka di bi tooi ka di bi tooi ka shɛli beni a ni tooi zahim shɛli ka di niŋ. Di zuɣu a ni kuli yɛli ŋɔ n wumya n ni baŋ ni n gba ni bo soli ni yɛn niŋ shɛm ka di tooi taɣi bee n vihi di zuɣu ka ti nya. To to Naawuni chɛ Naawuni chɛ a ku nyɛla Ma zaa. hali n gba di na ku yɛn kpɛm na domi n gba ku yɛn niŋdi bɔrimi. Bipuɣimbila so ka n laɣi kaman n nya n niŋdi kɔrisi. To bipuɣimbila maa ni nya o niŋdi kɔrisi maa o saɣi ti ma. To amaa like n ni bɔri ni n kani o yiŋa o bi bɔri ni n kana. N ni diri o yiŋ kanna fiila a ni nyami ka o kuli bi bɔri ni n kani o yiŋ yɛltɔɣa. Ah ka di niŋ ma lahaʒibisi pam ka di zuɣu chɛ n nya pillo la nyɔri domi suhili gbaŋsila m-bɔri ni n chaŋ. Dom doo bi kanna a yiŋa wula ka yɛn niŋ gbaai bɔbi yɛltɔɣa? So yuŋ maa ŋuna nyisa ku nyuun o mi zaa. Nyisa ku nyuun o mi. Kaman ku yɛn man ko ka a ti niŋ asaawara yaa ka ku yi o yɛla ni ka bi lahi gari o. Dom di ʒɛmi yɛn zaŋ o na ti waha ka di bo soli bo o. Di niŋ lala paɣa ŋun ŋuna mali a nyɛ paɣa laɣibu maa di pa shɛli ka di nyɛ a daliri m-bala ka a yi o yɛla ni. Din tooi niŋ ka di nyɛla daliri shɛli n-chɛ ka o je ni a kana o yɛla. M ma, ka daliri ma maa di yɛri ma mi. Din nyɛ daliri shɛli niŋ maa, a di yɛn yɛli ma mi. M ŋɔ n-nyɛ li ŋɔ. Bɔzuɣu ka nir piiri yilkpɛrilan maa? Dinzuɣu man ni nya li shɛm, chɛ ka a yilkpɛrilan maa nya o. Laa? Di nyɛ binshɛɣukam ŋun yɛl o ka o yɛla. Ŋun yɛl o din chɛ ka o bi saɣiri ni a kamina o yiŋ maa. Di saha n-chɛ ka n yilkpɛrilan maa baŋ o m-bala. Inside, ka ti kpɛm inside. Ah, ne ko kɛnɛ ma zuɣusaa zuɣusaa. Ma alaafee ni. Alaafee. Eh, Kande. Ne ni bɛ yɛltɔɣa shɛli ni tuna a lihiri zuɣu. N yi kpɛri maa zuɣu ka n kana maa n yɛla Rashid. O yɛli ma o ni dola ni a ku bahi o noli ka di yi polo bɔhi shɛm ka mi o yɔhindi ginda. Di ŋmanila a zaŋ kali o ni yɛli yɛltɔɣa shɛli maa. A mi ni nya Rashid shɛm maa, o bahi ka pam. Saŋa ŋɔ maa di ŋmanila lahiʒiba. O ni nya a ka o suhu kana ti yu a ka o ku doli di shee ni ka o kuni. O mi suhu ni yu a shɛm maa, a baɣa gba ku kpaŋdila maŋa. Kaman ku bahi maŋ ti o ka bahi o noli ka ti yina ti bɔra ka chɛ yi kpɛri maa ma o bi gbɛhiri a zuɣu. Ma ŋuna man di daa ka niya ni o yuma ka chɛ n zali o mi time, time maa mi na bi paagi ka o ku rush di zuɣu so. Niriba na ʒi n-nya ka ti talahi nyɛla ni o ʒiri di zuɣu. Di zuɣu a gba ku bahi ti la noli ka ti maa mi ti saha maa chani bɔ time ka a zo a zali o lan ʒini bɔ ka o lan yɛn ʒini ti hali bee buku o zuɣu ka a zo. Ka bɛ jɛri m-bala n-ti a ka yɛn bo. Naawuni yuwa pam. A na baŋ a kpaari kɔnsati. Nyini, a yiŋ Naawuni nyo. A zaŋla takɔra niŋ ti bu ma bɛ o. Kande. Ami ni fuso nyama. Ami ni fuso nyama. Kande. Kande a zaŋla takɔra niŋ ti bu ma bɛ o. Eh, Kande. Kuma. N zali na n deei suhigu a gba ni niŋdi shɛm amaa di bi tu lala. Di bi niŋ wula ka a yɛn kana ka so mini so zaya a mi la ti ni diri fiila shɛli bee a mi la ŋun bala a A mi la ŋun bala. A mi ni yɛn N ni ninvuɣ so ŋun nyɛ ma. N tɛha wula di nyaŋya pam. Din ni sali ka dunia yaangi zuɣusaa ha ba jɛsi bɔ ti wɔkɔ commission ni o kana ti kpaɣi ma. A gba ni doo nya, yi ku doli ma ka ti gili kpe. N tɛni Ka nyɛ ni chɛ ka bɛ. N tɛni bɔ. A chɛ ba si ka ni ba na na ba na. Ni ba na. Ya doli ma na. Ya doli ma na. Doli ma na. So ba so ba. So ba ni so ba. Eh sɛ ma sɛ ma. Doli ma na. Doli ma na. Tuonima ya bɛ nya bi maa dan shɛli dunia yaagu zuɣusaa bɛ nyɛ hali yi bia ku bɔ bi maa ma a bɔrimi o gbami ka a lɔ ka niŋ maa a bɛ nya bi maa yɛ dan shɛli kani hali yi kpi mali. Ninvuɣ tɔɣifu bi yaai zuɣu a ni ʒiya ninvuɣ tɔɣifu. Ka a bɔri ti so ti so paɣa ka a bɔri ti so Come fight me! Come fight me! Come fight me! Can you fight the elephant? Can you fight the elephant? Can you fight the elephant? N biɛli. Man nyɛ biɛm. N biɛli kaman yaha. Kaman man bi A mi nɔ ni so yaa ŋun ta nyɛ. paɣa n ku saɣi ka doo di doo ka dunia yaangi zuɣu man wa niriba ayi kɔŋko n beni ka n ni saɣi zaŋ a ti di dee pa Naawuni naɣ ti Daanam Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaman yaha. N biɛli kaman shɛli ni a mi ni di fiila ka di ŋmanila kaman ni a ŋubila kɔɣili. N biɛli din nyaŋya pam. Ai fo nyaŋ. N biɛli To kala kala N biɛli wula ka a yɛn niŋdi lala. A biri maa din nyaŋya pam. A bɔri a yɛn zaŋ ma mi n-leegi a paɣa. A yɛn zaŋ ma mi n-leegi a paɣa. Bee wula ka a niŋdi shɛm maa? Bɔfu tiina m-bala maa. Wula? So kuli a mi lala a mi la a niri maa? A mi o ni nyɛ ninvuɣ so? Wula ka a ku yɛn kana niri shop ka Ayo ma mi na mala la kalo ti chuo bien bɔhima man tu tu zela pam ti dunia nima. Sai kaman ka o bɛ ku tooi nyɛ soli n-nya ai. Ŋɔ niriba di yina ti lihi. Ai, shɛli nyɛla niriba nima, zaɣ di zaa ka shɛli Naawuni bɔri shɛli la, so ku zaŋ. No, a yɛ bia maa, di kuli bi lan tuni kaman ti ni mooi lan mali saawara. Di ku tuni ti kariti bia maa ti biɛhigu puuni sam. Di tuni ti zaɣisi o. La, lala ŋuna bi saɣita. Di tuni ti yoya. Wumma, wumma. Yi lala ŋuna bi saɣita, wumma. M ka bia maa niŋ ti la. Ka kandi kpa kom maa sa, o biɛli. A mi a kpahi la to ma mi ni yuundili shɛm maa, kandi biɛhigu nyɛla binshɛɣu din viɛla. O mali hali suŋ pam. Di yi nyɛla bia maa n-niŋdi ti lala niŋsim maa ŋuna, ŋuna ti lahi tooi ni awa bi bɔri ti o. Amaa o biɛla niŋdi la. Sali Di bi chɛ ka. Naawuni zuɣu a ni yɛn zaŋ o paɣa o biɛla maa ni ku niŋdi binshɛɣu maa ka o ku shini o, to bia maa hali ti yi ku bu o ni o daasarichi ka o kuna. O biɛla maa ni hali o biɛla ni niŋdi shɛli, still o di niŋ lala o. O di niŋ lala. O ku niŋ la di suɣulo ka n yɛli, Maa mi ninsal na ʒi yɛn nyɛ bini ka nyɛ li kaman jɛlimam la. Shee a dila wahala ka naan yɛli. Baansi di nyaaŋa na lihiri Kandi biɛhigu ŋɔ, o biɛhigu viɛli pam. O ku malila hali suŋ. Dinzuɣu kam kaman di yi yɛn niŋ, bahi yila kum din ni ŋɔ. Kam ka n yɛn niŋ ka Kandi leegi a paɣa niŋ yiko ni nyɛ ŋun yɛn niŋ. Birilam mini a biɛhigu na ni be shɛm. Binshɛɣu beni n ni yɛn niŋ binshɛɣu a ni yɛl o mi a ni zaŋ li bini n-fɔŋsi ni sa niŋ bini. N zaŋ sɔɣ o. A ku lahi niŋ ka bɛ ti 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 puulan shɛli ka bɛ bɔra. Bia maa ŋun ka ti taali shɛli. Bɛ ko maa ŋuna Bia maa ka ti taali shɛli. Dinzuɣu A ku tooi wɔligi ma mira o. A di ka yɛra O mi ni niŋdi shɛli maa, bɛ ni niŋdi shɛli maa, bɛn ti ta ka ka di ŋmɛ fiila bee m-be ma mira sunsuuni, man mi ku saɣi, man zo gari paɣa, man paɣa. Rashid Umar, din ka n yɛra maa, bin suŋ na ʒi yɛn kpe nira ka di ka laa ni di nyɛli easy la. Shee a nyee la wɔligu. Di zuɣu ku zaŋ suɣulo ka ti doli li biɛla biɛla nti nya di kpaai shee. So yin di ku kpaŋ suɣulo. Shee malim, sai chaŋ malim ma saɣiri ka ti. No, di ka tala n yeah. Tuma maa di shee tɔɣa shɛli shee ti ku doli la biɛla biɛla naa mi kɔli ŋun dee nyɛ ti dali ti nyu. A nyɛ ŋɔ maa zaa saya bilim diɛma zoom suɣulo maa wumiya m-pahi suɣulo Shetani yi ti kana ŋɔ maa shee suɣulo ka a gba zaa sa niŋ a mini kana yino maa a yɛn ka a paai maa na bee wula ka di nyɛ? M ba ŋun chɛ o kuli. Eh? Fahim chɛ ka o kuli. Fahim ma, Naawuni zuɣu, man bi bɔri ni a yɛli so ni m bela kpɛŋ ŋɔ, man na bi yɛn kuli. Man bi yɛn kuli. Man lee ni yɛl a shɛm maa, di ku chɛ, di ku chɛ ka so baŋ ni m bela yi ni. Kandi, a yi kpɛrila ŋun ni tɔɣisiri yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa maa, di ku tooi sabi. A ni nyɛ ŋun kuna yili ŋɔ maa yaa, ŋun yɛn ku kuna maa, o yi ku bɔri ni o be kpe hal ni o nyɛvili tariga, din yɛn niŋ, bɔ n-lee yɛn muɣis o? Dimma bee kɔnyuri? M bɔri ni o kuli. Fahimma, Man bi kuni hoo, m mi bi niŋ a yɛla ni a yɛli so ni m bela kpɛŋ ŋɔ. Man ni ku kuna ŋɔ. O ma, o ku kuli. A ni nyɛ ŋun kana yili ŋɔ shɛŋa maa yaa, o yɛn ka o paai maa na. O ni tooi be kpe hal ni o nyɛvili tariga. Ŋun bi bɔri ni o be yili ŋɔ. Ɛɛ, Kandi, zoom suhili maa ŋɔ kul yɛn binshɛɣukam zaa sa a suni. Ɛɛ, a yi yɛn ka a paai maa na, yɛlli kam bɛ a muɣisa maa wuya. Ɛɛ, Fahimma, kpɛm duu ti niŋ bindirigu tooni ka chɛ ka o kpe baafuru maa n-ti su kom ka yina. Kandi, kpɛm baafuru maa n-ti su kom. Zuɣu suhili maa wuya. Bee bɔ ka a bɔra? Tɔ, di zaa bɔ ka a ni ku bɔri pumpɔŋɔ? Kandi a suhu maa yiɣisiya yaha. Tɔ n sola Ami, ami. Bee a bi mi o ni be shɛm. Fahimma, m mi bi niŋ a yɛla ni a yɛli so ni m bela kpɛŋ ŋɔ. A bi mi ka mi ni be shɛm. Fahimma zuɣu dabaya ka niriba kana sani. Fahimma a bi mi ka ni shee. yiŋa ka a yɛra a ni shɛli eh a yɛra a ni shɛli barika Naawuni suhu. Naawuni mali a bukaata. N tizo paɣa m-bɔŋɔ maa. Naawuni siɣi ka naŋgban kpeeni sa kana m mini o sunsuuni ka ti ŋmɛrigi biɛla. To ti ni ŋmɛrigi ŋɔ ka o je suli ŋmarili, to kaman tɛhiya kaman bia suhu ni na kul yiɣisila ka o chaŋ sa o ni labina. To di ni nyɛ o chaŋya ka n gba ŋmaligi ti n-kpe fɔŋ nti kuna zaa ŋɔ maa m-bi nyuui hal ka yiŋ ti sabi m-bi nyuui. Ŋun mi n-kul nyɛ ma ka n ʒi ŋɔ. To m mi n sabi nyuui maa m bi tooi di, m bi tooi puhi jiŋli balle nti duhi. Tɔ! M ma mi ka o zo sumo n-nyɛ a bia Fahima din nyɛ n-chaŋ o sani nti yɛl o, Yɛlimaŋli, ka n deei yiya kam din nyɛ a bi nya ka o na yɛn zo n-suhi ka n bu o kundi naba n-yɛli ma ni yɛlimaŋli ni o be yili ŋɔ mini a tiŋ ŋɔ o ni be kpe ŋɔ ŋuna o yiŋ ka o kuma yɛn kana ti dii n-dɔni a naba tiŋli. Ka di fali maa ka a zaŋ n tima ka n zaŋ mali ti yiŋa ka zaŋ kuli yɛn kuli yɛn bo suŋ gbi di zuɣu ka n kuli kana maa. A kanna maa na niŋ nyaɣisim pam ka che o ni sa kana ka m bo o ka o tɔɣisi ma shɛm maa so sayisi bahi a zuɣu pam ka a sa kani. Daadam ŋuna ninvuɣ mali zaa shee a mali suɣulo. Di chɛ ka n yɛli ni shɛli mali suɣu maa bi yi shɛli pahi la, di bi tu ni kamani a mini a tɔbu pahi bɛ yiŋa bee yi be yili ni ka shitɔɣu kana ka a bi niŋ suɣulo. Tɔ! Bɛ yɛn daŋgila chaŋ katiŋa. Ɛɛ, n ni bɔri shɛm nyɛla, a kani maa na niŋ nyaɣisim hal a ni bi kani gba, n ni nyɛla ŋun yɛn zaŋ o kulisi na zuŋɔ. A wumya bee? A mi o na ku nyɛhiri ni o suhu yiɣisiya pam o ni siɣi kana yɛtɔɣa tɔɣisi o sani niŋdi o muɣisigu. Amaa m pahi o suɣilo pam ka o wum ti ma. Ami, ami. Di zuɣu n ni yɛn niŋ shɛm nyɛla, n yɛn suhi a mi ka a labi yiŋa, a wumya bee? Ka o suhu maa maagi. Zaŋ chaŋ biɛɣu polo ka n zaŋ o kulisi na. Maawuni ka n zaŋ o kulisi na. Balim ŋɔ tima ka le maa mi pahi zuɣu taali karili ka zaŋ tima domin maa na ʒini zaŋ nuu shihi o zuɣu maa n bi mi di pala a ni ŋmɛ niri la n sa kuli n gahi nuu ka di zaŋ tuui gala shee o jirili o yi tuui ŋuna di ku pa taali shɛli. A bi nya o yi kpɛrila ni ʒiya man ni yuun bi ti paai shɛm maa m bi bɔri binshɛɣu din damd o. Di zuɣu ka bɛ zaa sa ku dambeli ka kana ti be o shɛm sani maa. Di zuɣu niŋmi suɣili Naawuni kuli ma. M ba, maa n-deei suhu. Man ni bɔri ni a yɛli m biɛri shɛm. O paɣa ŋɔ nyɛ so yi lan kana n sani ŋun di lan bo o, ŋun di lan yina ti miri o. Nyama so yi ku kana o ku lan turi o mi bee ka o toori koma n-kpaari sali kaman M understand. Hali yɛn zaŋ ma mi leegi a paɣa beebi. Wula ka a niŋdi ma lala? O nyɛ shɛm o mali chɛ ba A yi niŋdi lala sambani ni mi soya ni a laɣiri ma mi. A nya a nya o ni zaŋ yɛltɔɣa shɛli sɔŋ maa zuŋ suhilo Naawuni kulima kulima ni mɔhi suhi Naawuni kulima kulima di zaŋ kula n puhi mi Naawuni ami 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 zuŋ suhilo nyin chɛma yɛlli kam zaa sani nyɛ dooshee o zaŋ kuna biɛɣu Naawuni. Ni niŋ di saɣim maa saɣaya. Tuma eh Naawuni zuɣu suhuyiɣisili m-bala. Bɛ baŋ shɛba bi baŋ baabu di chɛhirila gbaŋ. Naawuni zo n suhilo. Naawuni zo a bia ŋɔ yi yɛli ma yi kpɛrila viɛnyɛliŋga. Ŋun ʒi ŋuni n-dola, ŋun ʒi ŋuni n-dola. Ŋun ʒi ŋuni n-dola. N ʒi ŋuni dɔla. N ʒi ŋuni dɔla. Ni ka a kana bi fɔha n ku ʒila n ʒiya nyini n zaŋ a maŋ bahi ni ka o naan lu ka yɛli nim maa zuɣu daba ayi din ŋmanila kaman a yɛtɔɣa chaŋmi ti ŋmanila kaman a ku bɔri ni a nyɛ m-pa niriba bee ka di ŋmanila n jaami ka n yaa yi dunia yaangi zuɣu zaa m bi nya ninvuɣ so ni bɔra nti paai ba. So a bɔri ma mi? A bɔri ma mi? Taabu. M bɔra pam. N suhu a yɛtɔɣa pam. Dunia yaangi zuɣu ti daŋ ti daŋ ni ba yi mini ma yi zaa yɛtɔɣ shɛli n je din yɛla. M bɔra yɛlli pam. Chɛ binshɛɣu din damda kaman ninsal ni bi bɔri binshɛɣu n-damdi a bia bee a tizo paɣa. N jɛli zuŋɔ dabisili ŋɔ. Zuŋɔ dabisili, a mi yɛn ni yɛli saba maa ʒiya. Yɛn zuŋɔ dabisili bɔ maa. Ka yɛn ni yɛli saba maa, ba yaa ku baŋ ni zum ma zuŋɔ zuŋɔ maa. A mi yɛn ni bi da di paai asibaasi ka n yɛli ʒiya amaa a ti ku ka ʒiya ka wuhi ka zum ma dabisa zuŋɔ. A nyɛ bindirigu tura amaa a wum bindirigu tura bee a bi wumda? N zali to a nyɛ zuŋɔ dabisili m bɔrimi ni a yina pili n-ti poma n-yoli asaraki ka bɛ zaŋ ma ti paai. A ni fiili li yaɣa maa doole n-nyɛ li ka a hankali bee m-be di nimaani shee n-labi yɛli. N yɛli a mi yaa, ya zuŋɔ dabisili ŋɔ. Zuŋɔ dabisili ŋɔ. Maali zumma. Maali zumma. Ka bɛ tom duri bɛ tuma. Ma ti zaa ni ʒiya maa wumdi bindirigu. N wumda, n wumda. Ka n yɛli a yaa, yaa yim nya polo n-ti bo ma, man kandi, mani, man kandi. Ŋun sani. N yo n daa sadaki, ka bɛ zaŋ ma n-ti a nyini samba. Ka a zaŋ ma leeg a paɣa. Lala ka n yɛra. N niŋ a bo. Ai! Nyini binkɔbiri n-nyɛ a bɛ o. Ka ne a ka hankali. Nyini, ai! Lemi ŋ-ŋɔna. Ai! N biɛri ma man lee malila hankali ka yɛl a ŋɔ. Man malila hankali ka yɛl a maa. Yɛtɔɣa ŋɔ na ti shɛm. A, n biɛri maa bɔri ma mi. A bi bɔri ma mi? Maa bɔri ma mi bee ka lala? A ni bɔri ma maa, di zuɣu ka a kariti n yidaannim labi ma. Di zuɣu zaŋm ma. N N bɔri ni a yɛli nyɛla yɛli ni a lɛbi m paɣa. Nyini, a yɛli yɛtɔɣ binshɛɣu zuɣu n dee ŋmɛri.